bahas yang kedua ya, batuk pilek nih. Batuk pilek itu penyebabnya apa aja sih, Dok? Yang pertama, bisa adanya masuknya bakteri atau virus ke dalam saluran napas kita, di mana saluran napas kita itu punya rambut-rambut getar. Jadi kalau ada kemasukan di situ, itu juga merupakan suatu mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan benda asing, yaitu bakteri atau virus yang masuk. Jadi bisa juga kondisi yang normal ya BSTRS. Di samping itu bisa kenapa? Karena adanya alergen atau penyebab alergi yang masuk ke dalam saluran pernapasan kita, sehingga merangsang untuk terjadinya batuk pilek. Atau juga batuk bisa apa? Contoh misalnya kita kesedek ya karena kemasukan benda asing. Nah, yang harusnya normal makanan minuman itu masuk ke dalam kerongkongan, masuk ke lambung. Ini karena kita makan sambil bercanda, bisa makan minuman itu masuknya bukan ke kerongkongan, tapi masuknya ke tenggorok, sehingga lambung kita berusaha untuk keluarin, sehingga akhirnya kita punya efek seperti itu. Jadi batuk-batuk tuh BSTRS. Di samping itu juga bisa tekanan dari organ perut ya, organ perut di mana seperti kita tahu nih rongga perut, nih rongga pernapasan atau rongga dada, ini ada otot pernapasan yang namanya diafragma. Nah, kalau ada penekanan dari bawah ke atas, contohnya lambung yang kita kenal dengan GERD, gastroesophageal reflux disease. Apa itu? Nanti kita bahas di berikutnya ya BSTRS. Nah, karena ada tekanan dari bawah ke atas, naik ke dalam kerongkongan, sehingga menimbulkan asam, kita bisa jadi batuk-batuk. Nah, jadi itu bisa kondisi normal, bisa kondisi yang nggak normal ya BSTRS.